Kai brwichi brwi sanmung sanwi himbotok khlaiwi kwrak salo TUIRPC tei RPI ni kwthajak luajimung bai Sipahijola hangkor pharni thani kaisa sanmung bwlai rwlaikha. Thamchini bisini swkango kendro hapang bai kok khlaiwi khatumung twiwi silai yakarwi tong kwchangni lamao kiphilwi phaimani, phiyaba tabukbo manthai sokthai jaikhe rwjakya, supungjakya kok rwmano. Haini bai TUIRPC bai Republican Party of India kwthaui sanmorok manna bagwi lai thangnai salni simino choba chengmani. Abonino tang bwtang kwrak salo bo Sipahijola hangkor pharni thani himbotok khlaiwi borokni sanmung twiwi sanmung bwlai rwlaikha. Tei bwskangni salo bo hasteni joto hangkoro borokni sanmungrokno twiwi khorang tisanai TUIRPC hwnwi sanmung bwlai rwmano twiwi kokthum bwskango sai khna rwkha RPI ni Working President borom gwnang Ananto Debbarma. Chini khobor tongnai chwng tini Mukhyamantri ni uddeshe chini Sipahijola DM no chwng tini 44 ta chini dabi no rwtwinai chwng tini deputation rwkha. O dabi rokni bisingo tongo pending chini agini introduction of the Inner Line Permit, jomi pherot, ADC delimitation, tai TNV bai chukti wngmani, All India Radio Kokborokni bagwi alada khlainani, tai chini jara returnees bongni bagwi bata, chwngno bata rwnani maso 3000 khlainai, chwng obo bo saka. Teibo chwng saka tini DM no, chwng hai khe lama kasunai hinwi saka, tangwi hwnkha khe chini o 44 ta dabi no prai 32 bosor tabuk bo khlaiya tongkha, borok riya tongkha. Aboni bisingo chini teibo dabi tongo, chini borok dopharokno 3 lakhs chwngno nok rwnani, 3 lakhs family no dukan tangwi nai puji rwnani, 3 lakhs jumiya jara nok kwrwi rokno jaga kwrwi rokno jaga rwnani, jotto Tiprasa rokni nukhung thugwi chakri rwnani, tai hwnkha khe Home Minister Amit Shah chini twiphang bai kaisa monitoring committee chongwi nai, chini obono implement khlaina bagwi chwng jor rwkha. Jodi omo wngya hwnkhe chwng lama kasui nai, chini choba teibo wngnai, hwnkhe tabuk DM saheb saikha, bo chwngno jotno sohono chwngno kok rwkha. Ang le tamo khlainani ba, ang nongo dabi rok, 44 ta dabi rokno ang swinai rohornai, hwnkhe Udaipuro chwng deputation rwma bo, bo miya ono chithi rohornai chwng chithi mankha, hwnkhe tabuk chwng bwskango khwnao 21 tarikh o hwnkhe Khowai o tongo, 22 tarikh khe Dholai district o tongo, tei Mohakaron Abhiyan hwnkhe 25 tarikh o tongo. Chwng 25 tarikh thangmani pore o Delhi o chwng thangnai, Delhi thangmani pore o Home Minister bai malainai, malainai, Tribal Welfare Minister tini ang phungo kok salaikha, bo sao nongni je project rwjak tongmani, tai director ang tini kok salaikha, tabuk bini file o bo 22 tarikh o phiroknai po, phirokna pore samung tangnai hinwi sakha. Aboni bagwino chwng belai khe hambai rwo sorkarno, chini o dabi rokno riya hwnkha khe chwng haino tai achugwi tongliya, chwng choba khlaisinai. Belai kheno hambai. Norok kwbangma jagano lama kasulaikha, haiya khe ba kwbangma jagano sarti khe tamni bagwi norok lama kasuma kasuma yakarwi rwlai. Bo dabi no twi Aphuru chwng borok bai prai 28 ta dabi chwng minus o pass khlaikha, borok project sankha. Norokni project tamo tamo? Chwng tabuk o swkango thangnai saptao se pulni project, wakni city hinwi nai, tei para para ayang go miliwi nai chwngno rehabilitation camp rwna bagwi nai chwng 29,119 kati project swnamkha. Chwngno borok nok kotor kotor tangwi nai, usul kotor kotor tangwi nai, bazar tangwi nai chwngno ma tongnai hinwi chwng dabi rwkha. Hwnkhe tabuk borok sao o project no chwng tabuk cabinet pass khlai Delhi rohornai. Chwng tabuk chini manoniyo respected chini Upojati Kalyan Montri, Tribal Welfare Minister no naisingwi tongo. Bo tini ano kok sao, nong abo manai ang bebosta khlai tongo hinwi sao. Abono bono belai khe hambai. Tang mai yang nai, hai phano aswk bosor chwng himwi tonglaimani jaga khlaiya, project khlaijakya, tabuk se chwng revise project khlaijo. Abo chwng tabuk manai hinwi borok chwngno kok rwkha. Hai phano chwng abai tongya, chwng twrwk twrwk khe chini dabi no Delhi o twlangwi tongo, belai kheno hambai. Sabo sabo phai manjak tini nongno deputy? Tini oro phai manjaknai phaikha chini yang Sipaijala district ni chini joto TIPC ni president secretary bebak no manjak phaikha. Tai jointly ba RPI ni hwnkha hwnkhe president Satyajit Das bo aroni president, chini o Mrityunjoy Malik hwnkha hwnkhe bo West Bengal ni president TRRP ni, obo hwnkha hwnkhe secretary, obo hwnkhe chini advisor, bo hwnkhe Patil saheb, hwnkhe chini Ajit Debbarma, aro Rono Debbarma tongo, Surjo Debbarma tongo, chini Sunil Debbarma, Debashish Debbarma, chini jottono manjak baikha. Tabuk chini kok khe obo se manjakma bai simiya. Ang tini DM no obo bo sakha, norok rubber kaina hwnmani tamo chara simi se rwnai khwnao, obo soida hwnmani, abo haiya chwng salai tongo. Chwng o koyek dini bisingo no nok bai tei rubber chwng sanction rwnani bebosta khlai tongo hinwi sao. Dabino chwng jotino manya hwnkhe chini o dabi tai chini o choba tai choya. Chwng chini o chobani bagwi nai, tamo CPM khlainai, tamo Congress khlainai, tamo BJP khlainai, tamo Motha khlainai, chini o pending dabino, abo wngkha chini borok hamkraini bagwi. Tabuk RIP ni chini Satyajit Babu, Moulik Babu, Patel Sahab Delhi ni borok phaise chini implement ni bagwi 1971 ni bideshi bitron, Inner Line Permit, ADC delimitation borok mani nao hwnkhe chini Motha rokno bo koyo, chini o dabino mani nadi, norok chwng bai samil khaidi. BJP ni Jonojati Morcha rokno koyo, chini borokni bagwi se norok chini o dabino submit khaidi. Chwng borokno koi tongo. Bui se, bui kok wanjwi sanai rok se chini dabino sanwi tongo hwnkhe chini bukung bara rok, chini bukung bara ni bagwi nai chwng sanani tamo tong. Abono chini oro phainai samil phaidi. Nongni o Motha o dabino twidi. BJP ni omo nongna party o bo dabino sandi, abo se chwng naio. Belai kheno hambai. Bwswk area rok phai sokphaikha nang? Tini chwng oro 150 moto phaikha, karon deputation ba abo to jono sobha ya ba, karon khoros khlaila kwrwi kisa kisa khan chwng tabuk khlainai. Hai phano bwskango hwnkha hwnkhe chini dabi manya hwnkhe chwng belai kheno chini dabi chwng kotor khe khlai lainai. O dabi sanma jaga bo district obo khaijakha, bo minister? Obo wngkha ADM saheb, Sipaijala district, bo immediately no CM ni uddesho bo rohornai hinwi sakha. আমার নাম সত্যজিৎ দাস, আমি Republican party of ইন্ডিয়ার ত্রিপুরা state president. আমার সাথে আছে অনন্ত দেববর্মা, ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট ত্রিপুরা, আছে আশফাক ওয়াই প্যাটেল, অ্যাডভাইজার, পার্টির পলিটিক্যাল অ্যাডভাইজার, মৃত্যুঞ্জয় মল্লিক আছেন ওয়েস্ট বেঙ্গলে আমাদের পার্টির প্রেসিডেন্ট, তারপর আমার সাথে আছে অমিত দেববর্মা, জিতেন দেববর্মা, জেনারেল সেক্রেটারি আর state committee member দুজন আছে, অমূল্য চন্দ্র দাস, জেনারেল সেক্রেটারি। আচ্ছা, আজকে 19 জুলাই 2022, আমরা এখানে ডিএম সিপাহীজলার কাছে এসেছি। আমাদের 44টা দাবি, আমাদের টিইউআইআরপিসি এবং আরপিআই যৌথভাবে 44টা দাবি, যেগুলি আমাদের পূরণ হয়নি, long pending demand. আমরা 44টা দাবি নিয়ে আজকে ডিএম এর কাছে এসেছি। ডিএম এর মারফত আমরা এগুলিকে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহার কাছে আমরা এগুলি পাঠাতে বলেছি। ডিএম যিনি, এডিএম যিনি রিসিভ করেছেন, কেডিএম সাহেব, ওনাকে আমরা জানিয়েছি। আমাদের এই 44টা ডিমান্ডের মধ্যে আছে সবচেয়ে বড় যেগুলি আছে, যেগুলি ধরুন ঘরের দাবি, জলের দাবি, রাস্তার দাবি, মানে লং পেন্ডিং, মানে মানুষের যেগুলি মানে একদম মৌলিক চাহিদা আর কি, সেগুলি আমরা অলরেডি জানিয়েছি। এবং আমাদের এখানে যেমন রিটার্নিস যারা স্বাভাবিক জীবনে ফিরে এসেছে, ওদেরও বিভিন্ন দাবি এখানে ইনক্লুডেড করা হয়েছে এবং সেগুলি আমরা অতি সত্বর সমাধানের জন্য আমরা এগুলি জানিয়েছি, কেডিএম সাহেবকে জানিয়েছি, ওনারা যেন এটা মুখ্যমন্ত্রীর দৃষ্টি আকর্ষণ করে এবং মুখ্যমন্ত্রীর কাছে পাঠায়। সেটা আমাদের পার্টির স্টেট কমিটির একটা সিদ্ধান্ত। আমরা প্রত্যেকটা জেলায় আমরা এই যেভাবে ডেপুটেশন দেব, অলরেডি দুটো জেলায় সম্পন্ন হয়েছে, এটা 3 নাম্বার চলছে সিপাহীজলা, তারপর বাদবাকি জেলাগুলিতে আমরা দেব। আর কি কি দাবি? হ্যাঁ? আর কি দাবি 44টা দাবির মধ্যে? 44টা দাবির মধ্যে অনেকগুলি দাবি আছে, এর মধ্যে ভাইটাল দাবিগুলি আমরা বললাম আর কি, যেগুলি মানুষের একদম চাহিদা, মৌলিক অধিকারের যে দাবিগুলি আছে, রাস্তা বলুন, জল বলুন, ঘর বলুন, ইলেকট্রিসিটি বলুন, স্বাস্থ্য, এইসব বিষয় আছে। আর এর মধ্যে 44টা দাবি আপনারা একটু কাইন্ডলি পড়ে নেবেন, পড়ে নিলে মোটামুটি বিষয় হয়ে যাবে। আচ্ছা, আপনাদের পার্টিটা কবে আত্মপ্রকাশ করেছে? এটা তো আমরা, আপনি হয়তোবা জানবেন, আমরা এর আগেও অনেকদিন দিয়ে গেছি, আমরা অন্য মিডিয়া বন্ধুরা ছিল, এখানে আমরা এসেছি মনে হয় তিনবার এই নিয়ে, তিনবার। বিশাল 2021-এর জানুয়ারি মাসে এটা honourable union minister, যার ন্যাশনাল প্রেসিডেন্ট আমাদের এই পার্টির, উনি এটাকে কিসে করেছে, লঞ্চ করেছেন ত্রিপুরাতে। এনডিএ অ্যালায়েন্স হিসাবে কাজ করছে। মহারাষ্ট্রে পার্টি অনেকটাই শক্তিশালী এবং মহারাষ্ট্রে বিজেপির সাথে জুটে মহারাষ্ট্রে কাজ করছে পার্টি এবং সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টে তো আমাদের মন্ত্রী আছে। কি বলেছে এডিএম সাহেব আপনাদের দাবিগুলি? এডিএম সাহেব তো অত্যন্ত ভদ্র সজ্জন ব্যক্তি, উনি একদম দাবিগুলির সাথে সহমত পোষণ করেছেন এবং উনি বলেছে যে ওনার তরফ থেকে এবং সিপাহীজলা জেলার প্রশাসনের তরফে যা যা করতে লাগে উনি করবেন এবং এগুলিকে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর দৃষ্টি আকর্ষণের জন্য উনি সঠিক সঠিক জায়গায় উনি পাঠিয়ে দেবেন।